de pare, tanto sensa. Lote, categoria D2, 167 Canepari, 76 Piastra, 23 Arnaldini. Primo classificato, Luca Cortellazzi. Là. Qua, sì, in alto, va là, sorridi, dai. L'uccellino, a posto. Bene, applauso a Luca Cortellazzi. Passiamo alla categoria A, primo classificato.